Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Tricia. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Inggaid ko ti panagadal ko, tapno maragpat ko ti arapaap ko. Isu nga uray kasano ti kinarigat ti biyag, sa anak anaupay. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Tricia, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Congratulations, Tricia! Si kamanan ti valedictorian. Agyaman nak Aileen. Talaga nga ingka gumaak ti ami. Tapos maalak da ito'y apamadayaw. Talaga analaing ka. Kan nagagat ka nga nga agadan. Isuan na awat mo ti pamadayaw at tartari gagayam. Tapno maragsakan mo't adatatang kananang ko. Tapno adamot gunggunada amang ikarkarigatan nga agtrabaho para iti masapsapol ko iti pagadalan. Ay, imbag ka pa'y. Consistent honor student ka. Syakot, pulos, awan. Sana bali Aileen, tinapatag, nakapasa ka. Nakagraduar ka. Wan matkit di Sapay la ko ma, tagpadatan tumot lang iti pagadalan inton pa nagsasara. Wan nga rod, kat uray awan amok. Di naklat ta ibain agay mo. Si Kamat. Di ka pulos ibain, gaputan na anos ka. Kan may sa, nalaing ka. Saan lang amin nga iti academics, ngam iti sabali abanag. Sabali mo ti talentom. Sa bagay matkit di. Ala, mapantan iti ayan dagiti dadakkel ta. Itay pailaan nga ururayan data. O sige, agawid tayong tani. Nalpas mo ti graduation. Agtin next tanto latan. Nakalpaskan iti sekundarya anak ko. Agkuleyo kan. Wan nga rod nanang. Ada ka di matlanam na mag-apag-enroll kunto? Ay, awan pa'y kwarta tayo ita anak ko. Hanggang ikagumaan mi iti amam ti agurnong. Tapno adda aramatam. Agyaman ak unay nanang. Sayang no di mo ituloy ti panagadal mo. Nasaririt ka pa'y mo't nga rod. Makarik na aklat tayo ti panagbutang, nanang. Kasano nga ta ti biyag ti kolehiyo ako nada? Narigat nga ta? Ay kat, narigat latamot anak ko. Ang saan lang arigat ti mapasaram. At dalatamot ragsak Uwan matket di nanang? Iso adi ka agbutang. Sa ganaam kit di ti isasarak mo itinangat nga to at tukad ti panag-eskwela. Wala, kasano nga ta dayto yan? Ag sinabaligayam ti oras ti klase mi ni Aileen. Ay, maikawa ako unay. Awan na pulos ti amok iti dayto a section. Ay. Hello, miss? Hello, miss? Okay ka kadilaeng? Ha? Siya ka diti kasasaom? When? Pasensya ka na. Kunak kami no saan asyak. Hello, Matt. Siya gayam ni Dino. But I prefer Dina. Dina gayam tinagan mo. Pleased to meet you. Siyak ni Tricia. Oh, glad to know you, Tricia. Apay akasla na unag ti pampanunutem. Ay, saan Matt, Dina? Maikawa aklaang. Gaputawa na pulos ti amamok akaseksyon na. Iso nga, agtaltal na aklatan. The best friend ko nga agduma kami mo't iti section. Ay, agpada tagayam. Ang ano kayat mo, datanti agkuyog. Saan abale? Taagpada ta iti section. Ha? Ay, uuwan adina. Kayat ko launay. Kat manipod ita,
datan ti aggayam. Anak ko, kumusta nga iti panag-aadal mo? Saan ka matlaeng amarigatan? Saan mat nanang? Kaas ti apo, kaalaak mo ti kursok. Kan may sa, adon dagiti namamok ang nagbalin agagayam ko. Iso adjakon maikawa. Ay, nasayaat mo't ano kasta, anak ko. Wan nanang, nakaadjasa kon. Ala, igaed mo ti panag-aadal mo Taday talaang ti mabalin ang maipatawid mikan ka. Amo meten ti kasasaad ti panagbiag tayo. Wan nanang. Ni Aileen ngay, a best friend mo. Kumusta meten? Nasayaat matlata nanang. Da kami ti agkabordingan, nga uray agduma ti schedule ti klase mi. Nasayaat no kasta. Ala, agan-anos kayo. Kas itinakunak, da kayon tumutlaang ti agnumar no saysayaaten nyo ti agadal. Ala, kasla kaano lang idi first year college tayo. Ita, third year college tayon. Un nga rod. Manulaangan a semester, ag fourth year tayon. Ag OJT tayon tumutan. Wan nga rod, day tamanan tinaskan asaganaan tayo. Uy, nakunayon mga best. Isong agadal tayo anaimbag. Tasayang mati scholarship tayo. Isupay at imawawat tayo. Wan di na, dakkel atulong daytan kada tayo. Kastamutan kadagiti dadakkel tayo. Di na, apay ati mo imbagbaga nga dagayam kadwa tayo amangan. Ay, pasensyakan Diyak mo't nga agpayson na ibagbaga. Simurot mo't latan. Sa bagay, awan mo't ket dit dakes na Katun Ay, ewan gayam. Iso ni Jake, kasinsin ko. Jake, iso da Tricia, kan Aileen. Best friend ko ida. Hello, nice to meet you. Nice to meet you too. Oh, apay adi ka matimtimak, Tricia. Ha? Ay, awan. Pasensya ka yun. Nice meeting you, Jake. Manipod ita, datayon ti agagayam. Maragsakan ak iti daytang imbagam, Tricia. Wen, aggagayim tayon. Oh, Tricia, balasang ka. Kumusta? Nasayaat mo't uncle. Da kayo ngay, kumusta kayon? Nasayaat matlata, balasang ka. Kumusta nga iti panagadal mo? Kaasi ti apo, nasayaat latamot uncle. Naimbag nga rod kan ka, tamay salangin na tawan, aggraduar kan. Bareng kasta uncle. Wen balasang ko. Masiguradok na ita. Dayawan da ka nga rod dagiti kakalugaran tayo. Gaputan nagaget ka nga agadal. Ken achiever ka pa'y gayam. Sana kas kadagiti daduma di ta akapatadam anak asawa da adagaws. Wen balasang ko. Iso nga itultuloy mo ti panagadal mo Aging ka makalpas ka. Wan uncle, kat agyaman ak unay. Mababainak unay nanang. Nay, pagbainam ko anak ko. Wen nagngatugayam ti expectations dagiti dadduma a tao kanyak. Ibagada saan ko kano akapadpada dagiti dadduma dita, anaasawaan a dagos. Day tamot lang ti mangmangeg ko nga ibagbagada. Iso asapay la ko tamatunoy mo dagiti arapaap mo, anak ko. Ay. Apay. Di pa'y kat kababain gaya man no sa anak a makaturpos. Anyan tulaangan ti ko na undangay.
Di ka ngamin agpanunot iti kasta panunutem akabaulam. Kan ikarigatam ti makagraduar. Uy, asino ayaday takatetex mo, Tricia? Agreview ka man kidi. Inton parbahon ton, Aileen. Kat, anya ngay nga rod karamidam ita. Rumwara, uray di mon itrang katiri daw. Amang ano dinakton malukatan no makaturog ka. Anya, rabrabiin ngam rumwar ka? Adalaang papanak. Papanam ayang amin. Saan ka di amabalin nga ipabigat mo dayta? Saan amabalin? Oh, aday ta. Nag-text man ti kasing narak ko a tao. Agpalang sakon. Ay, madanagan akparakan ka. Alas 8 iti rabii. Ang mga numarabyan kayo unay. Saan? Asino ayan ti kaduam arumwal? Basta, maamwam to. Oo, sige. Tayo nakpayagpalas. Agyaman nakta nakisinara ka kanyak, Tricia. Wen Jake, gaputa ita ti panang sungbat ko iti ayat nga idardarirag mo kanyang. No kasta, sungbatan na kon? Wen Jake, nabayag at tiningiting ko tiriknak. Kat, mariknak nga agayatak mo't unayan kan ka. Pudno ka di dayta, Tricia? Wen Jake, kat sapay la kuma, tanapudno ka mo't kanyak. Wen, Tricia. Amom, damo pa'y langapan nakakita kan ka. Nariknak nga agayatakon kan ka. Oray siya. Iso ajak na makatagar idi. Gaputa, mingmingan ka. Isumat lagay di ka matimtimak, idi. Pasarayag dumog ka pa'y, idi. Palagip mo pa'y laang, mat. Sana mali, Tricia, my love. Normal na ita. Hindi ka nagmisuot. Tinapateg, agayan ayat ta itan. Wen Jake, katsapay ko ma, tadi ka agbalbaliw. Sa bali timadmadlaw ko kada kayo kaniin San Jake Tricia. Ha? Di ka naglibak? At da relasyon yun niya? Wen, di na. Husto day nga imbagam. Ay, kunakon ket. Nagbiit man. Ha? Awan matkid di tidakis na. Angam sapay kuma, tadi kay makaliplipat. Ti panagadal tayo kuma, ti into na rin tayo. Wen, di na. Di ka madanagan. Nasayaat no kasta. Tano sa bali ti araramiden nyo. Oy, agbabawi ak ang nangayam-am mo kada kayo. Apay, Tricia, di ka kadi sumrat ita? Saan pa'y Aileen? Anya, apay ngay? Madmading rod tiriknak. Kasla makiw-kiwar ti rusok ko. Wala ka! Ang mga no sa bali daytan. Saan mat siguro, Aileen? Ganap na pananyo kini Jake. Nagadupayin ti absent mo. Nabaybay amon ti panagadal mo. Aileen? Agbakwar ka matan. Ibaga kung tipudnukan ka, Aileen. Namin anon anaylawan kami ka ni Jake. Anya? Pasensya ka na. Ngamtong galagawid ka. Dito iti pagturturugan na. Anya? Ala ka. Ang mga no agungat ni nanang mo iti da itang inaramid mo. Kat masiguradok ang masikog ka. Jack mat nga rod amo no niya ti aramidak. Mabutang ak amang ibaga ka ni nanang. Kat anya nga iti ko na ni Jake. Jack pa'y kinasao may papan iti da iti abanag. Lamsapay la kuma. Tadinak talikudan. Unay matan ti kastoy ngay nararamin mo, Tricia. Pakawanan na ko mananang. Nakalipat ak. Gapoy di panagayat ko ka ni Jake. Inkarkarigatan mi ti amin. Tapno maipay mila ang amin na masapsapul mo. Ngam apay akastoy tinaramid mo, anak
ko. Aklo na ka nagbidutak nanang. Ngam naladawan ti amin. Masiguga ko. Sinayang mo ti gundaway. Sayang ti panawan. Apay, Tricia. Nagkurang kami kadi iti pamagbagakan ka. Saan? Saan, nanang? Awan ti maibagak ka na kayo. Kapunta nakita ngayon kagumaan nyo ti amin. Ngamisyak ti ayon ti parikot. Kapunta jak na baalan alinabanan di sulisog. Tricia. Jak agsab ng agdawat iti pamakawan kan ka, nanang. Sapay kumata din nagkuraan. Kastamot ni Jake. Sa nabali, tay takder nakmat. Uray pa'y anya ti ararabidak. Nalpasan ti amin. Saan mo't mabalin aguraan kang agnanayon. Gaputa anak kalata. Madi at talaga tiriknak gapu iti naramin mo. Isungaklo naklaangan no anya tinagbambanagam. Gaputa anak kalata. Agyaman nagnanang. Agyaman nagunay. No kumamabalin ti ag-evaporate, inaramid ko nanang. Ha? Nagkamali ak nagpaiso. Aminado ak. Ngam kasladya akong kabaalan adenggan ti saudag iti tattao. Talaga akasta, anak ko. Saan amaliklikan nga adda maibaga dagiti tao, maipapankan ka. Isu nga anusam. No kumangamin ta nagpanunot ka na imbag idi. No kumangamin inusar ko tilaing ko. Saan ako managbanag akastoy. Husto daytan, anak ko. Di mo ipalubos ang ma-stress ka. Makapadakas kan ka dayta. Laglagi pam, amasikog ka. Sana bale. Aglabas matlaang dayta. Di ka madanagan. Agtalnan tumatlaang dagiti tattao. Amang sarsaritay tiliklikodam. Dayta kumati laglagi pam. Agyaman ak nanang. Tunggal mangag ko dagiti pamagpagam. Makaalalak iti kirad ti pakinakam. Katsapay la kuma. Tadi na kami baybayan ka ni Jake. Kastamot ti agbalinto nga apo ko yo. Gapu iti napasamak kanyak. Kanayon dak adillawen dagiti kalugarak. Ngem dakkel ti panagyaman ko kadagiti dadakkel ko gapu tadi daklatta binaybayaan. Apaman adi makkel ti anak ko, intuloy ko tinagadal. Agingga ang nakagradwarak ket naadda anak iti natalged apanggedan. Ket nilakay ko, dinan intuloy ti panagadal na. Ngem babaan iti kunada a sariling sikap. Naddaan iti bukod a negosyo. Ita, naragsak kamin asa nga pamilya. Agyaman ak iting kay panangidrama iti kapadasak. Tuy pagayam mo, Tricia. Tricia, pagayam ko, napintas ti pakasarita ang nga impatulod mo. Mangipakita at ibidot kat saan atubang iti panagbalbaliw ken panagpursigimanen para iti masakbayan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Tricia, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Sound effects, June Rebutazo. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musika, Dante Martinez. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center
iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.